na wekada, Ratu Ifereimi Buaserau, ka keirau na mai veitalanoa tiko yani ena vuku ni nodratou bisinisi. Se qai mai tauyavutaki sara tiko ga qo, tekivu tiko na nodratou veiqaravi ena mua ni macawa oqo. Kau na qai biuta cake tiko yani so na itaba ena kena sa toso vinaka sara tiko na nodratou veiqaravi. Qo na Sky Trade International, au a vakamacalataka tiko yani na nodratou veiqaravi tiko oqo me baleti keda ena veivanua kece sara e California, da vinakata tu me da volivoli ka dredre tu beka na veitosoyaki, e? Dredre tu na noda gole yani me da laki volivoli. Sega tu beka na motoka, se dredre ena vuku ni cakacaka, ka dredre me da dau gole yani me da lai volivoli. Koya eratou vakarawarawataka tiko vei keda na Sky Trade International. E dina ni sa tiko oqo e vica na sitoa ni gone iTaukei, gone ni Viti, ka ratou sa veiqaravi tiko, mata, e via tautauvata toka na veiqaravi eratou veiqaravi tiko kina. Ia, e sega ni vaka na nodratou veiqaravi oqo na Sky Trade International. Tiko e tolu na nodratou pack, oya na Bula Pack, tiko tale ga na Chaser Pack, ka vaka tale ga kina na Magiti Pack. Ia, na kena vakamatailalai, au sa na sureti Ratu Ifereimi Buaserau sara kina, na turaga ka cicivaka tiko, liutaka tiko na Sky Trade International, me na qai vakamacala yani kina ena yakavi nikua. Kila ni tiko beka e loma ni motoka, e caca vukavuka tiko na isema. Bula vinaka, bula vinaka Ratu, ra sa saravi kemuni tiko yani qo vuravura. Kau kerea mo ni vakabula tale mada mai vei ira, vakamacalataki kemuni tale mai vei ira ka ra calata na nodaru veitalanoa ena macawa sa oti. Ni bula vinaka. Se sasaga tiko mai o Ratu me sema mai vei keda ena yakavi nikua, au sa na tomana toka mada ga na noqu ivakamacala me baleta na Sky Trade International. Koya na tolu na pack au a vakamacalataka tiko yani ya, na Bula Pack, na Chaser Pack, kei na Magiti Pack, e? Ko na pack qo, era, koya, ko ga au tukuna tiko yani, dau dredre na noda lako yani me da lai volivoli, qo eratou vakarawarawataka sara tiko ga vei keda, au vakabauta na itukutuku au a taura rawa ena macawa sa oti, na Chaser Pack ya 50 na dola, na Bula Pack e 200 na dola, kei na nodratou Magiti Pack e 500 na dola. Ia, e so beka ena taro beka, era na taroga se cava beka e vinaka cake kina o ratou qo, na duidui ni pack kei na nomuni rawa ni ota ga ena veisitoa ka ra sa tiko oti oqo, me ratou ka kila ni so ena sitoa kau a vakamacalataka tiko yani, sa ra dau kauta tiko yani vei keda na noda volivoli, e, se na delivery service, ia. Ratou vakaraitaka, qo na ka eratou vakaraitaka tiko mai na Sky Trade International, ni na duidui vakalailai o ratou, baleta ni ratou qo eratou kauta sara ga mai Viti na nodratou ivoli, sa qai mai tawa, sa kevaka o ni qai ota mai, eratou sa na qai kauta yani vei kemuni. Bula vinaka Ratu. Ni bula vinaka marama tavu, ni bula. Ni bula, ni bula. Koya au a sa talanoa toka ga vakalailai meu waraki kemuni tiko kina. Kau kerea mo ni vakamacalataki kemuni tale mada vei ira ka ra sema tiko mai vei keda ena, vei kedaru na yakavi nikua, vei ira era qai lai rogoca tale na nodaru veitalanoa ena yakavi nikua, ka rawa tale ga ni o ni vakamacalataki kemuni mai. Na ka, au na yacaqu o Ifereimi Buaserau, au mai Namosi. Na yasana vakaturaga Namosi, na koro na Bukavesi. Au vasu ena yanuyanu o Burotukula, ena koro Eroi, Matuku, Lau. Totoka. Ni sa mai yabaki vica beka i Merika, na cava mada e vakauqeti kemuni se vakavuria vei kemuni na vakanananu qo, cava beka e yaco ka sa ni nanuma kina mo ni sa tauyavutaka na bisinisi oqo? Na ka, au se bera mada ga ni mai dua na yabaki oqo i Merika. Sa dina. Au a tu na mataivalu, noqu tabana sara ga na logistic ni veiqaravi. 11 na yabaki noqu veiqaravi na mataivalu. Mataivalu ni Viti? Mataivalu ni Viti. Ka veiqaravi tale ga na UN. Au lai dabe, dabe ni senior logistic officer ni UN mai Golan Heights. So na itavi, au 14 na yabaki noqu cicivaka tu na movement office ni mataivalu e Viti, ena kena tosoi na mataivalu. Lepanoni, Sinai, Iraki, East Timor, noqu valavala e qarava na tabana ya. Au sa cakava tiko noqu vola noqu university na ka ni bisinisi. Au sa final year tale tiko ga qo. Io, na tuvatuva ni Kalou da sega ni namaka, da biuti keda kina. Au a gole ga mai, au a tekivu na dua na kabani mai Viti. Au sa register na kabani mai Viti. Au a muria ira na, au a vakamuria tu, e vica na yabaki da vakamuria tu na veivakatorocaketaki. Io. So da kila toka mai kina so na ka e gadrevi mai noda. Kena na vakabibi o keda na taukei ni yaubula. Dua na ka era musu tiko sa i koya na kena vaqarai na makete. E titi na noda. Sega ni dua na vanua e tatasogosogo, da kila vinaka ni tatasogosogo. Baleta ga ni ra control taka tu na wekada qo na makete. Io, au vakavinavinaka sa kila sa rogo na masu. O, e veivakarautaki tu na Turaga, au vakavinavinaka tale tu ga vakalevu ni sa da mai tu na vanua levu qo, tadola kina na vakanananu kei na vakasama. Au dodonu mo lako ga mai mo sa mai lesu tale. Ena vuku ni veivakarautaki ni Kalou kei na ka e basika sa da mai tawa toka kina qo, ena vuku ni veivakatorocaketaki sa yaco. Kei na investment sa tiko, koya da vaqara tiko mai Viti sa da mai kunea. Sa da tiko vakayagataka kina qo, sa na kila tiko vei keda. Ko ra gadreva tu. E levu qo ra vakailavo tu, e sega tu vei ira na vakanananu kei na vakatulewataki ni kena cicivaki na bisinisi. Me yaco sara ki vei ira na taukei ni yaubula. Au vakavinavinaka ni au dua vei ira tale na taukei ni yaubula mai noda. Mai semata rawa na makete ke, sa kune rawa na makete. Sa tekivu mai gole sobu tale yani. Veitaratara sara ga ke, au veitaratara sara tiko ga mai na koro sara tiko ga. Totoka. So na ka veitukuna tiko qo, ke na, ni sa raica tiko qo na warehouse. Kei na neitou, keitou sa volivolitaki tale vei ira na kabani levu ko ra volivoli, na veisitoa ko ra tiko qo. Na raica neitou falawa ko kele mai nikua. Koya na veiqaravi ko keitou cakava tiko vei ira na noda ko ra veiqaravi tiko as a caregiver. Na vanua tiko kina, na isau sara ga ko ra volivoli tiko na sitoa qo, keitou solia kina, solia vei ira. Ke bale, kevaka ra mai nanuma me lako va na sitoa, era sa ra volivoli tiko va na isau i cake. Na keitou sa solia mada na isau i ra, keitou qai kauta saka mata ni vale. Baleta qo dua na veivuke. Dua na veivuke keitou gadreva me ra vukei kina na tinada, na ganeda. Era veiqaravi tiko. Au a vakamacalataka tiko mada sa oti e vica na neitou package, e dua qo na Bula Pack. Au sa na, tau ni vakamacala tiko mai qori, au sa na biuta sara toka yani cake qo vei ira me ra raica toka mai vakacaca na packs e kei na veika e tiko ena dua. Qo beka, ke ni rawa ni raica tiko mai qori, qo beka na Bula Pack, e toka kina qo e dua na kava bisikete, dua na vokete bisikete, rua na pakete na sucu, powdered na Red Cow, na pakete bisikete tale ga, na ghee, na waiwai, coconut oil beka ya, e? Na tini ika, na tuna, na tini bulumakau, ya beka na Bula Pack, e? Na Bula Pack, me tau koya na, koya qori vaka me kila, da raica ga ni oti ya kevaka qo vinakata eso tale ka mo biuta i loma se tu na, o ka mada. Au sega ni vinakata na kava bisikete. Se na pakete bisikete, au na vinakata me vica ga na pakete bisikete. Se so na ka lalai da veisotaka, au na sega ni vinakata na mate, au na vinakata ga na ka qo me tosotaka na noqu kava lolo. Ko na ka ya, au na qai veitalanoataka vaka na talevoni. Sa dina. Ke eso ra vinakata, eso ra sega ni kana soseti. Ra vinakata tale so na ka. Oti ya keitou qai costing taka, keitou qai biuta kina isau, keitou qai viritaka yani, okay, qo na nomu total qo kevaka au sa na vinakata qori qo. E vaka, au sa deliver taka e vica na mananoa. Va sara ga ya. So vinakata sara ga na rourou, se na drau ni, na rourou sara ga. E green. E kau sara ga yani vei ira matai ni vale. Na ika. So na veisau lalai ya, baleta ni da iTaukei tu ga, da gone iTaukei tu ga, da veitalanoa ga, keitou kauta sara ga ni matai ni vale ka ga ni vinakata. Totoka vakaoti. Na cava soti tale na Bula Pack e 200 na dola na kena isau, e? Se cava beka? Io, ko toro tu ke na 200 na dola, me ra ni yaga ni tu cici vaka yani. Dina. Kila? Koya keitou sa biuta kina na Bula Pack, na yacana toka ga na Bula Pack. Kevaka ni vinakata me so na ka e veisau i loma, keitou na veisautaka, me vaka sara ga nomuni gagadre. Dua na marama na noa vinakata sara ga o koya e dua sara ga na kateni tini tuna. Oi. Tini tuna, kevaka o volia dua na kateni tini tuna ena sitoa qo, me 130, 140. Keitou soli toka na 99 na dola. Vakasamataka mada. 99 na dola, dua sara na 48 tiko i loma. Sa dina. 99 na dola e dua na kateni tuna. Dua na kateni, io. Io, kevaka ni volia na sitoa, na tiko na so e 110, 130 sara tiko. Kena mataqali, e? Io. Na tuna cava ya? Kila ni vica toka na mataqali tuna. Ni na na tina na Sunbell. Sunbell. Io, Sunbell tiko vei keitou qo, tiko vei keitou ka na Ocean, na toka na Ovalau, Ovalau Blue. Ovalau Blue. Io. Ni torotaka mada ga vaqo mo dala mada na. Sega na leqa. Me rawa ni raica. Koya, 99 na dola, dua na kateni tuna, e? Dua na kateni tuna. Kevaka ni volia na sitoa, 100 vakacaca 30, 130 beka, vaya. Ia ko qo, e sa 99 na dola, dua na kateni tuna, eratou kauta sara ga yani vei kemuni. Talaci sara ga yani i vanua ni cakacaka se i vale, ia me tiki tiko ni Bula Pack. Nodratou Bula Pack e 200 na dola. Ka sa, e vatu qori na, ni sa na raica toka mai qori na kena irairai na dua na Bula Pack, e. Ia vakaraitaka tiko tau, e qai vakatau vei kemuni, kevaka ni sega ni vinakata na ka e tiko i loma ya, rawa ni qai tukuna ga mai na cava o ni vinakata me veisosomitaki kei na veika e sa tiko qori, ia me na rauta toka ga na 200 na dola na levu ni nomuni volivoli, ia na Bula Pack, e. Kena karua e tau qo na koya na Sunbell tiko qo. Ia. E qo, e vakarokete toka koya, e? Ia, na chili Sunbell se cava, e? Chili. Ia, qo na tuna chunks chili added Sunbell, e? E levu vinakata mai qo na toki na rokete, kila ni draki batabata dala ko tiko kina qo. Dina. Katakata, e? Veivakatakatai toka ya? Ia, ia ga tau, kevaka tale ka ni vinakata ko tukuna tiko. O keitou kauta direct sara ga mai Viti. Ia, ni sa, au nuitaka ni sa matata tiko ya na ka ena sau vinaka kina, rawa kina vei iratou me ratou biuta ena isau ya, baleta ni lako sara ga mai Viti, e? Lako sara ga mai direct from the source, ka rawa kina ni sau lailai, sega soti ni sau levu. Na Bula Pack ya tau, vakacava na Chaser Pack? E, tau na Chaser Pack, e, kila e so na vanua tu kina qo sa ra dau via gunu yaqona beka. Chaser Pack o tukuna tiko e 50 na dola, sa 100, o te kila mada dua na Chaser Pack, era na keitou na biuta kina na yaqona, kei na so na chaser lalai tale. Kila, e sega tale ni ra cici me ra vaqara, keitou sa kauta vata sara tu ga yani. Tukuni ga mai, kauta mai na Bula Pack, e dua toka na kena Chaser Pack. Na kena veika lalai tou qai veitalanoataka. Na mango skin, se na cava soti ga era dau kania mai Viti me ra dau chaser kina. Tukuna mai keitou na biuta ena nomuni matanivanua. Totoka. Io, au via vakamatatataka tale ga qo mai na neitou veitalanoa ena macawa sa oti, kevaka e sa dua na ka e veisau tau, ni qai vakadodonutaki au kina, na Chaser Pack, na Bula Pack, kei na Magiti Pack. Ia sara ga na kena isau, e sa oka tale tiko ga kina na isau ni kena kau yani vei kemuni, kena talaci yani, e? So, free shipping. Se cava beka, sa veisau beka ya? Donu vinaka, mai tau, donu vinaka. So koya, free shipping. 200 na dola, se 50 na Chaser Pack, se mani 500 na Magiti Pack, e sega tale ni o ni sauma kina e dua na veivakacavacava, se ni sau ni kena vakau yani vei kemuni, e? Kena talaci yani vei kemuni. Na i tau, mai tau, o ve tomana ga wale na Magiti Pack, e? Totoka. Magiti Pack, e vaka ni vinakata tale ga me keitou vavia, keitou rawa ni vavia tale ga. Keitou rawa ni vavia tale. Tou na qai veitalanoataka ga. Dua na nomudou sogo, keitou rawa ni vavia. Keitou rawa ni biuta ga, keitou qai. Baleta dede na vavavi na tu, na tu kina qo. Dina. Tou ga vanua keitou rawa ni vavavi kina. Sa keitou cakava e vica vata na neitou vavavi. So, na gagadre ga ni vinakata mo ni vakayacora, ni veitaratara mai keitou na veiqaravi yani kina. Cava soti mada e tiko ena Magiti Pack, tau? Vakacaca. Au kila ni ena vakacaca. Io. A ka ga gadrevi tu ke, kevaka so era mani vinakata tu me ra caka soqo, sega ni vinakata na vuaka, ra vinakata ga na mutton, se na cava soti, na barbecue, se ka ga era vinakata, se vinakata dua na tamani ika levu. Keitou na qai cakava na kena isau, keitou na qai viritaka yani. Tolu na taga tavioka se tolu na taga dalo. Ko tukuna tiko kevaka o ni volia dua na taga dalo qo, will cost na vanua qo, era tiko na 55 dollar, so 50. A koya tiko na koya lima na plastic tiko vata na taga, e? Io. E keitou volitaka keitou na 40 na dola. 40 na dola dua na taga na dalo se na tavioka, e? Ko tiko i loma e lima na taga lalai, e? Na packs lalai. Lalai, io. 2 na kg tiko i loma, e? Totoka, ia, vei kedatou mada ga na dau taleitaka tu me tou volivoli, me stock tu ga i vale, e? Stock tu ga i vale, au dau veivakauqeti vakalevu tau na kila me voli tu ga mai vale levu na kakana, baleta levu vei kedatou qo, tu nodatou garage, e sa tu tale ga kina na deep, e? Na deep freeze, se na freezer. Ko qo e rawa tale ga ni tou sa ota ga vei na magiti pack, baleta ni sau lailai, eratou qai kauta yani vale, tou sega tale ni oca na ciciva tale na lai volivoli mai, ko yani vale, sa mai stock sara tu ga i vale na kakana ni vica na vula. Kevaka mada ga tou sega ni caka soqo, e? Se cava beka nomuni rai tau? Io, tau, na ko ne tu na tau qo, kevaka mada ga tu na mako, au dua meda noqu bula pack, me dalo ga. Rawa ni keitou cakava ya. Me rawa ni yacova na 200, ke bale na 200 ya, rawa ni lima ya na taga oti ga me rawa ni yacova na, o ko tu na tau qo ni tou veitalanoa tu ga, e? E sega sara ni tou biuta dua na vanua bula pack, me qo ga na bula pack, sega. Rawa ni tou veitalanoataka na cava ni gadreva, ganita nomuni soqo, se na dua ga gadre kina, keitou na veiqaravi yani kina. Ganita na soqo, ganita na ivakatawa ni bausi, e? Whether it's a bula pack or chaser pack, se magiti pack, e vakatau vei kemuni na ka o ni vinakata, rawa ni qai biu yani kina, rawa ni tawa yani ena magiti pack, se na bula pack, se na chaser pack. Tau, dua tale na ka daru veitalanoataka, daru tara tale ga vakalailai ena macawa sa oti, kau taleitaka vakalevu, au nanuma me daru veitalanoa tale ga kina nikua. E taro tiko mai qo Madeline Sodar, ni bula vinaka, na cava soti e tiko ena magiti pack, sa qai vakamacala yani kina qo tau, ia na dalo, na tavioka, vakatau vei kemuni na cava ni vinakata, ke ni vinakata na ika, se na vuaka, se na mateni, koya, e 500 na dola na magiti pack, ena qai, e vakatau sara ga vei kemuni na cava o ni vinakata mai, e? But kevaka na tavioka, na taga tavioka, ke o ni lai volia na makete, ni lai volia na sitoa, e sau levu mai na nomuni na volia mai vei iratou, e, ni ota ga ni vei iratou. Na taga, ko na taga dalo, na taga tavioka e vakaraitaki tiko qo tiko na magiti pack, qo e dua na taga e tiko i loma, e lima na taga na 2 kg packs, e? Tiko ena lima, ia, e tiko ena dua na taga levu. So that's all part of the magiti pack. Au nuitaka ni sa na matata ya, Madeline, vinaka vakalevu na taro mai, vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua. Keirau veitalanoa ena macawa sa oti ena ka vakaraitaka tiko qo tau ni kau sara ga mai. Eratou lako sara ga e lai kau mai Viti na yaya kece. Na yaya kece ka volitaki tiko, mai volitaki tiko qo. Dua na kateni na lamb chops, e taroga tiko mai qo Madeline tau, vakacaca e vica beka? Dua na kateni, keitou na volivoli ga na pound, e, na $5.55, dua na pound, e, dua na pound. Na weight taki, e, ma curry pieces musumusu rawa, se na cava ga ni gadreva mai, keitou na qai cakacaka kina. Oi, na pound ya, ke bale sega ni kateni na lamb chops, e? Rawa ni keitou kauta mai na kateni, keitou na qai veitalanoataka, au na qai tukuna na kena isau. Keitou sa yalataka tiko ni keitou na biuta tu ga i ra me ni saura tu, biuta tu na sitoa. Kevaka au tukuna tiko qo, baleta au sa vakalesuvi ira kece na veisitoa tiko qo. Sa taura tiko mai na price. Au sa biuta tiko qo na price, baleta keitou sa tuvatuva tiko ni keitou kauta ga mai, keitou kauta sara ga yani. Ena dua na sala ni veivuke vei ira na noda. Au nuitaka sa matata ya, Madeline, rawa ni qai veitaratara mai, rawa ni qai inbox mai, meu qai biuta yani na naba ni talevoni nei tau, kevaka o ni na vinakata, e. Au tiko ga na naba ni talevoni, ena qai biu tale tiko ga ni sema tiko ga mai na Radio Bula Duavata, nodratou naba ni talevoni kei na tukutuku matailalai me baleta na nodratou veiqaravi na bisinisi, sema tiko ga mai ki na Radio Bula Duavata. Keirau veitalanoa tiko yani ya na noqu, na dua na ka au a nanuma ni vinaka me na mai veitalanoataki, me rawa ni veivakauqeti vei ira na tiko mai noda, vei ira mai Viti na teitei, vei ira na dau teitei. Ni ratou sa tu vakarau me ratou gole yani, me ratou volia mai na nomuni ivoli, e? Na veika eso ni tea tiko, na vei kemuni tale ga na dauqoli, ia na veika eso eratou veivuke tale tu ga kina na Sky Trade International. Rawa ni o ni vakamacala mada na tikina ya, tau. Io, i tau na tikina ya, koya au tukuna tiko na nikua, ke na bete mai na itaba, kele mai na waqa, eratou lako mai Yanuca. Eratou na, era lako mai. Era veitaratara ga mai, sa lako tiko mai na waqa, sa ratou lako, sa ratou na lai volivoli mai na ika. Voli mai, oti ya keitou na kauta, keitou na pack-taka. Na standard koya vinakati Amerika. Oti ya keitou na qai ship-taka mai ena waqavuka. Tutu vaka tale ga kina na dalo, na dalo na tavioka. Beta na kena sa levu tiko na makete. Keitou sa na veitaratara sara ga koya na saga tiko na ilavo na uro me ra tara sara tiko ga na dauteitei. E sega tale ni curu i loma e dua me na lai tara tiko qai lai volivoli tiko vaka da raica tiko qo. Middleman, qo e? Keitou saga tiko keitou qo me ke ga vei ira sara ga na taukei ni qele, ira sara ga na teitei tiko se ira na tauqoli. Totoka. Mai kea sara ga kei na nomu matanivale se vanua ni cakacaka, e? Na nodratou vakanananu tiko se na nodratou veiqaravi na Sky Trade International. Dua tale ga na ka o ni a vakaraitaka toka mai, oya na taba ni nomudou veiqaravi ka dou sa sasagataka tiko me ra na vakavaletaki eso era yaco mai, sega tu beka na vanua me ra mai tiko kina. Qai vakabibi tiko na gauna oqo tau ni levu era sa green card tiko mai, e? Sa ra green card mai ya, sa qai gadrevi tu na vanua me ra mai tiko mada ga kina, ra mai tauyavu kina. Au raica sara, au sotava e dua na Siga Vakarauwai, mani tukuni sara gona mai vei au na cauravou oqo se qai yabaki 22, sa rawa tu na nona green card, qai sega ni dua na vanua e mai tiko kina, caka na veitalanoa, dua so beka na weka, qai mani sega ni taucoko na veitalanoa ya. Ka sa qai ratou veitaratara mai kei na dua na mata, dua na veiwatini eratou veikilai ga mai koronivuli, e? Ko na veikilai ya sa qai rawa kina ni gole mai o cauravou, me mai tiko, se tiko ga qo vata kei rau na veiwatini qo. Ia, koya beka na mataqali veiqaravi tale ga dou sa navunavu tiko kina, e? Io, tau, vakabauta kevaka e tiko so, keitou koya sa tadola tiko qo. Draki veitaratara ga mai na naba sa toka qori. Keitou sa na veiqaravi tale toka ga na kena vaqarai eso na accommodation, nodra lako mai na vakabibi ira na cauravou sa ra rawata mai na green card. Keitou gadreva sara tu ga qo na liga ni cakacaka. Vaka tale ga kina na vanua me ra mai tiko kina, sa ra na sega ni leqataka na gauna qo na vuku ni veiqaravi keitou sa veiqaravi tiko kina qo. Ka ga me ra cakava, kevaka sa tiko sa ra veitaratara mai vei au. Au sa na tekivu tu ga sara na koya ga sa na liu mai na veitaratara, sa na keitou na cakacaka sara ga kina. Na gauna qo sa waraka sara toka ga na qiri. E vica sa tekivu veitaratara mai qo vei au. Sa ra tiko na nodra ka, na first come first serve basis ga. Kena karua, ira ko ra on way va na 50, va na pack, ko na bula pack na 50 ya. Au tukuna tiko vei kemuni. O ira na special ira. Baleta keitou sa na register-taka na yacadra, sa vaka tale ga me ra wili vaka ra member. Special member ni tosotoso sa da lako tiko kina qo. Kevaka mada ga era mai sotava dua na ka ra kerekere mai, keitou ratou ka qo tiko va na list qo. Oi, okay, mai. Kevaka dua beka mai na ko gade mai, mai tiko, sega ni cakacaka kina, sa ra mai sa va green card mai, keitou sa ra na veivuke sara na vanua ya. Baleta sa tekivu tadola. Gauna mada ga qo, e vica na gauna sa ra unpack tiko, sa ra unload tiko qo. Keitou se vaqara gone ga. Keitou veiqiriyaki nikua, sa ra osooso na gone. Io. Sa tadola voleka me keitou lai vaqari ira mai ko ira na, ira tu qo. Meko. Ira na meko ra tu cake tu qori. Ena bosoga ni gaunisala ga i sana qori, era dau tu cake tu kina, e? Era gone ni Kadavu ra tu wavoki sara qo. Vinaka, vinaka vakalevu. Totoka, totoka na ivakamacala, nuitaka ni sa matata tiko yani oya na mataqali veiqaravi eratou sa na mai veiqaravi tiko kina, sa mai tauyavu tiko kina na macawa sa oti na Sky Trade International. Ko dua ya na 50, na imatai ni 50. Vakaraitaka tiko mo tau ni sa yacova tiko yani oqo na 30, na lewe ni vanua, se vei keda mada na iTaukei, na gone ni Viti, da sa mai vakaitikotiko Merika, sa ra veitaratara rawa yani, sa eso e sa talaci oti vei ira na nodra bula pack ena mua ni macawa sa qai oti ga qo, so e sa qai tawa tiko ya me sa na kau yani vei ira na imatai ni 50 ka ra na ota yani, whether it's a bula pack, a chaser pack, se magiti pack, e tau? Io, donu vinaka tau. Matai ni 50 era ota yani, sa na biu tiko na yacadra kei na vakatoka na premium membership, e? Premium membership beka, ka vakaraitaka tiko mai ya tau, ena levu na ka, vaka na special privileges ena soli tiko vei ira, e? Ena nodra, ia na imatai ni 50. Dua tale beka na ka o ni via wasea, Tau, bera ni cava na nodaru veitalanoa ena yakavi nikua? Ia, Tau, na ka tiko qo sa da gadreva me da mai duavata kina, da veitauriligataka, e. Kena raica tiko vica na noda cauravou sa mai, sa keitou mai duavata tiko qo. Keitou na veivuke tiko ga ena tekivu babasika mai nodra tuberi eso ra sa ra vinakata me tekivu na nodra stoa. Keitou sa ra deliver-taka yani vei ira. Na warehouse, vanua na lai tekivu kina na warehouse, sa na soli vei dua na gone iTaukei me na lai qarava. Sa na nona koya na share ya, baleta sa na rabailevu sara na veiqaravi qo. Koya ga ko tukuna tiko kina, keitou sa gadreva tiko ga na veimasulaki. Da veitauriligataka tiko na ka na lakolako qo, na da vukei keitou mai, keitou vukei kemuni, keitou vukei ira tale ga tiko mai noda. Ko ra veiqara ra lako tiko mai. Vaka tale ga kina o ira na teitei tiko, sega tiko ni vanua e volitaki kina nodra itei. Keitou sa kauta direct sara ga mai. Sa sega tale ni dua e tiko i loma me taura tiko na kena uro. Na uro ni kakana e voli qo sa ra tara sara ga ira na dauteitei me ra tara ga. Era vakauta mai, da mai kainaka o keda na ka fresh. Se na kemu ika, Tau, o biuta vaqo se tuitui na tu ga ko na waitui se na ka biuta ga kina. Totoka. Totoka vakaoti, e? Koya e dua na leqa levu au kila ni tou sa dau vakadinadinataka, tou kila vei kedatou mai Viti, ni o yau mada ga, Tau, dau levu era dau veitaratara mai, ra kere veivuke mai, sa dua beka na vanua qori rawa ni lai volitaki tu kina na noqu ivoli, e? Vaya na teitei, au sa teitei tu qo, sa rawa ni dua beka na makete mai yasana qori, ko na mataqali veitalanoa sara ga vaya, sa toka qo o ratou na kena iwali, e? Baleta ni ko ga ya, au sa dau dua na ka na kena ora na lomaqu na noqu sa dau tukuna yani vei Raisa. Sega soti niu kila na makete ke, au kila ga ni e levu era sa vakabisinisi toka, e? Ia, qo, e sa rawa ni na soli yani vei kemuni na, o ira kemuni na via veitaratara tiko mai ena vuku ni kena mai maketetaki Merika na nomuni voli, na teitei, qo sara ga na vanua e sa rawa ni o ni veitaratara mai kina. Vinaka vakalevu turaga Tau, na tomani tiko ga na veitalanoa oqo, ni qai sema tiko ga mai na Radio Bula Duavata, ni na sa na tekivu cawiri tiko yani na nodratou itukutuku ni veivoli kei na vakamatailalai ni veiqaravi eso eratou sa na mai veiqaravi tiko kina na Sky Trade International. Vakamacalataka tiko Tau, e vica toka na basoga ni nodratou veiqaravi, dua ya na Bula Pack, Chaser Pack, Magiti Pack, ni sa na deliver-taki yani se i vei ga na vanua ni tiko kina e California. Vakacava o ira na tiko mai na state tale eso Tau? Vakau tale ga vei ira? Io, Tau, na koya keitou sa rawa ni, kevaka sa ra veitaratara mai, keitou rawa ni keitou ship-taka vei ira. Ro keitou sa taura tiko qo so na sitoa ni iTaukei tiko na veivanua se Amerika. Ra veitaratara ga mai vei keitou, sa tiko tale ga keitou kena tamata keitou rawa ni ship-taka vei ira ka ra gadreva. Totoka. Koya mai na out of state, na vei state tale eso, ni veitaratara ga mai, sa na qai rawa ni vakau yani na nomuni volivoli, yani volivoli, kakana, kei na dua tale na tabana eratou sa na veiqaravi tiko kina oqo, veivuke tale tiko ga. Ke sega beka na vanua ni mai tiko kina, ni qai veitaratara mai kei ratou. Ka vaka tale ga kina na cakacaka, e? Mai veivakacakacakataki vei ira na cauravou. Kila ni dau dredre na nodra mai cakacaka o ira na turaga, e? Gole mai, vakabibi tiko ena ni levu na gole mada ga mai, sega tu na pepa Tau, e? Sega na pepa, sa ra tu me ra mai cakacaka, ia qai dau dredre ni sega tiko ya, levu na vanua ni veiqaravi era dau vinakati ira ga na marama. Koya dua tale na inuinui sa tiko oqo. Vinaka vakalevu Ratu Ifereimi Buaserau ena Sky Trade International. Dua tale beka na nomuni tatau bera ni daru veivakamocetaki ena yakavi nikua. Io, mai Tau, koya na ka ga ni cavuta ya, era na mai tiko, sega tiko beka na pepa, e. Vatu soti keitou na sa tiko ni tabana vakalawa me na veiqaravi vei keda. Kevaka dua na dredre na sagai mau me na dua na ka iko na vinakata se na ka ni immigration se na sa tiko ni tabana vakalawa me na veiqaravi vei keda na tikina. Totoka. Totoka vakaoti, ni vakarorogo tiko mai ya, levu sara na veika vinaka eda mai veirogoci tiko kina, da mai ko ga ya, eda kurabui ka galu ena vuku ni tukutuku da sa mai rogoca tiko ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu, mai Tau, da na qai sema tale tiko mai gauna cava ga. Dua na update, dua na ka, dua na itosotoso vou dou vinakata me mai ra mai bulagoci tiko kina na nodatou lewe ni matavuvale na Radio Bula Duavata, ni qai veitaratara ga mai. Na sa vakalevu marama Tau.